Al-Majlis Rabi' fi Fadilati Syahr Ramadan. Ini adalah majlis yang keempat tentang fadilah bulan Ramadan. Suratul Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang diriku, maka jawablah sesungguhnya aku adalah dekat. Faqul lahum inni qarib, katakan kepada hamba-hambaku bahwasanya aku dekat kepada mereka. Wa huwa tamthilu li kamali ilmihi bi af'alil ibad wa aqwalihim ittila'ihi ala ahwalihim bihalin min qurbi makani minhum. Ruya anna Arabiyan jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi fanazalat hadhil ayah. Jadi asbabun nuzul daripada ayat ini, suatu ketika ada orang Arab Badui datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia bertanya, ya Rasulullah, Tuhan kita ini dekat atau jauh? Kalau dekat aku mau berbisik kepadanya, kalau jauh aku mau memanggilnya dengan suara keras. Maka turunlah ayat ini, jawaban kepada orang Arab Badui tadi. Ini merupakan tamsil saja, karena Allah Subhanahu wa taala itu suci daripada tempat. Allah Subhanahu wa taala untuk memahamkan bagaimana kepada hamba-hambanya, begitu dekatnya Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui af'alul ibad wa aqwalihim. Allah taala mengetahui perbuatan seluruh hamba-hambanya dan ucapan semua hamba-hambanya, dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa melihat akan keadaan-keadaan hambanya, yang mana Allah Subhanahu wa taala melihat keadaan mereka dari dekat, dari jarak yang sangat dekat kepada mereka. Ini hanya tamsil saja, karena Allah Subhanahu wa taala suci dari bertempat. Supaya untuk memahamkan kepada hambanya bagaimana kedekatan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Wahai Muhammad, jika hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang diriku, fa inni qarib, maka jawablah sesungguhnya aku dekat kepada hamba-hambaku. Falyastajibu li, ai idza da'awtuhum lil iman. Makanya kalau aku seru kepada mereka, maka hendaknya mereka segera mematuhi apa yang aku seru kepada mereka. Karena Allah Ta'ala itu dekat, enggak jauh. Wa ta'at kama ujibuhum idza da'uni li muhimmatihim. Makanya falyastajibu li, ujibu da'wat da'i idza da'an. Jadi wahai Muhammad, jika hamba-hambaku bertanya kepadamu, maka jawablah kepada mereka. Ya, sebab nuzulnya tadi orang Arab Badui datang tanya, ya Rasulullah, Tuhan kita ini dekat. Kalau dekat aku mau berbisik. Kalau dia jauh, atau Tuhan kita ini jauh sehingga aku memanggilnya dengan berteriak. Maka turunlah ayat, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah dekat kepada hambanya. Ujibu da'watad da'i idza da'an, maka aku mengabulkan, menyambut setiap doa-doa hamba apabila dia itu berdoa kepada aku. Jadi disebutkan ujibu da'watad da'i idza da'an, ini adalah kalimat yang lebih mengokohkan kepada lafaz sebelumnya fa inni qarib. Allah Ta'ala berfirman fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat. Maka Allah Ta'ala tambah lagi untuk mengokohkan kalimat itu. Allah Ta'ala berfirman ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku dekat, dan kalau dia doa, aku langsung sambut doa dia. Gitu. Falyastajibu li. Makanya hamba-hambaku kalau aku seru itu hendaknya langsung dilaksanakan. Karena aku itu dekat kepada kalian. Idza da'awtuhum lil imani wa ta'at. Maka hendaknya mereka menyambut apa yang aku seru kepada mereka,
sebagaimana aku itu juga langsung menyambut apa yang mereka pinta. Wal yu'minu bi, dan hendaknya mereka beriman kepada aku. Amran bisabati wal mudawamah alaihi la'allahum yarshudun. Hendaklah mereka itu beriman kepada aku sehingga akan mereka mendapatkan kebenaran. Mereka akan mendapatkan kebenaran. Wa alam anna Allah Ta'ala lamma amarahum bisawmi syahri wa mura'atil iddati wa hathim 'ala al-qiyami biwadha'ifi at-takbir wa syukri. عقبه بهذه الآية دل على أنه خبير في أحوالهم سميع لأقوالهم مجيب لدعائهم مجزيهم على أعمالهم تأكيدا وحثا عليه قاضي Baydawi. Dalam tafsir Baydawi dikatakan demikian. Ketahuilah sungguhnya Allah Subhanahu wa taala ketika menyuruh hamba-hambanya untuk puasa bulan Ramadan tadi dan supaya menjaga betul-betul bilangan puasa. Betul-betul diperhatikan. Ini udah masuk puasa atau belum? Ini tugasnya ahlul hisab, ini betul-betul harus perhatikan. Dan Allah Ta'ala mendorong mereka supaya melakukan kebaikan-kebaikan, ketaatan-ketaatan. Setelah menyelesaikan puasa tadi, maka hendaknya mereka melaksanakan takbir dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika mereka bertakbir bersyukur, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ayat ini, annahu khabirun bi ahwalihim. Allah Subhanahu wa taala mengetahui akan keadaan mereka, bersyukurnya mereka Allah taala tahu, dan bertakbirnya mereka Allah Subhanahu wa taala pun tahu. Sami'un li aqwalihim, dan Allah taala mendengar setiap ucapan-ucapan hamba yang bersyukur tadi. Mujibun li du'aihim, dan Allah Subhanahu wa taala juga mengabulkan doa-doa setiap hamba-hambanya. Mujizihim ala a'malihim, dan Allah Subhanahu wa taala membalas semua amal-amal mereka. Ini juga semuanya ta'kidan wa hasan alaih, merupakan pengokoh daripada ayat-ayat sebelumnya tadi. Begitu dekatnya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Ana Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min du'ain illa bainahu wa baina as-sama'i hijab hatta يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فإذا صلي عليه يخرج ذلك الحجاب ويدخل الدعاء وإذا لم يفعل ذلك رجع دعاؤه. Diriwayatkan dari Anas bin Malik dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya beliau bersabda, tidaklah satu doa kecuali antara dia dan antara langit itu ada penghalang atau hijabnya. Jadi ada orang berdoa itu, dia berdoa tapi ada penghalang antara dia sampai ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Sampai dia membaca salawat kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Apabila dia sudah membaca salawat, maka dengan salawat tadi akan bisa menembus hijab tadi sehingga doanya akan sampai ke langit. Kalau dia nggak baca salawat doanya, wa idza lam yaf'al dzalika raja'a du'ahu. Kalau dia doa tapi nggak baca salawat, maka doanya akan kembali tapi nggak sampai ke langit. Hoki anna wahidan min as-salahat jalasa li tashahhud wa nasiya as-salah ala nabiy sallallahu alaihi wasallam. فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في نومه فقال عليه الصلاة والسلام فقال له لما نسيت الصلاة علي فقال يا رسول الله اشتغلت بالثناء له وعبادته فنسيت الصلاة عليه فقال عليه الصلاة والسلام أما سمعت قولي الأعمال موقوفة والدعوات محبوسة حتى يصلي علي ولو أن عبدا جاء يوم القيامة بحسنة أهل الدنيا ولم يكن فيها صلاة علي ردت عليه حسناته فلم يقبل منها شيء. Diriwayatkan ada orang yang soleh. Ada satu orang soleh. Waktu itu dia salatnya ketika tasyahud, dia lupa baca salawat kepada Nabi. Ya. Ada salawatnya kan habis tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dia lupa, nggak baca itu. Maka dia tertidur kemudian melihat mimpi berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah bertanya, kenapa kamu lupa baca salawat kepada saya? Kemudian dia berkata, ya Rasulullah, aku sibuk memuji Allah dan ibadah kepadanya sehingga aku lupa bersalawat kepada engkau. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dengarkan ucapanku. Seluruh amalan itu terhentikan
dan semua doa-doa itu tertahan sehingga seseorang itu membaca salawat kepada saya. Dan jika seorang hamba itu datang pada hari kiamat dengan kebaikan sepenuh dunia ini, tapi dia tidak ada salawat kepadaku, maka akan dikembalikan kebaikan dia tadi dan tidak akan diterima satu amal pun dari dia karena dia tidak mau membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم اجمعين والحمد لله رب العالمين يا ارحم الراحمين ارحمنا اللهم اغفر وارحم وتجاوز عن امة حبيبك اللهم اهدنا واهدنا دنيا سوى الجنة جميع جل السبب لمن اهتدى اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اجعلنا وذرياتنا من عبادك الصالحين المقبولين ولا تجعل إياكم من الأشقياء المردودين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين